No yog Koob Vaj nyob rau lub zos. Suav txom los leeb kiag ntag lauj. Suav txom los leeb kiag os. Txij ua lub neej nrog nej Tej, thaj kom zoo nraug lawm. Kuv yeej laus lawm tab sis mas tseem zoo tseem yog tus Koj yeej coj mus tso rau hauv YouTube hais tias txiv nraug leej. Kuv tsis txawj plig, tab sis txawj hlub. Yog, ab maiv mas lawv hlub yus xwb, yus tsis hlub lawv. Tab mas nws yog hom hlub hlub tsis nco. Kuv yog hlub tsis nco. Hlub hlub ntag tab sis tsis nco xwb na. Yus hlub kiab qhais xwb. Hnub tom no. Txiv tau dab ntxwg nyoog tus mob coj los puag saud tes sib li so ne. Twb tsis paub es yuav mus ntom neeb los nthuav yaig kho xyoo no ne. Txiv tus me ntsuj suab ntsuj plig nim tseg li los leej mus rau. Cov no quaj quaj na, tu tu siab, quaj zom zaws lawm na. Quaj quaj na. Quaj quaj. Peb tus phab ej Koob Vaj nyob rau lub zos Phab Heej Kiau Xej no hais kuv siab tu siab kawg ua rau lawv quaj zom zaws lawm na. Vim rau qhov tias tu siab na. Yeej kho quaj thiab. Kuv ntsia nej, nej tsis muaj kev kho siab li. Peb cov ntsuag tij no yeej kho siab tsis muaj na. Txhob muab tham na, yog muab tham kuj muaj poob thiab, muab hais ces kuj muaj nrauj xwb xwb li. Yog kawg. Npom ntxhais mob. Txhob quaj mas. Txhob quaj. Quaj quaj lawm na. Txhob xav hais tias los nkauj tuaj kuv mam rau kom muab rau nplai yam. Tu siab, quaj quaj. Txhob tu siab, txhob tu siab na. Kuv twb hais nej tias kom nrog kuv zaum, tsis nrog kuv zaum ces txawj kho siab li no no. Quaj quaj tu tu siab vim rau qhov nyob lub zos Hov Nkos, Phab Heej Kiau Xej, hais kuv siab tu siab tshaj plaws na tsoom kwv tij phooj ywg na. No es tawm li plaws rau lub ntuj. sov twb tsis mob luag khaub twb li tuag. Txog zaum no ne, ob tug no quaj quaj na, tus tom no los quaj quaj thiab. Vim rau qhov tias tsis muaj txiv na, muaj niam xwb tsis muaj txiv na, ces tu tu siab na, tsis muaj kwv muaj tij thiab na. Npom ntxhais ne nyob ne txawm txawm lawv sib hlub li. Yog tus tim lawm tus nyob nrog ces lawv nrog zog ni. Li tsis tus zog ne tus tim los los thiab tus es tus kwv los cia mus nrog lawv los hlob mog. Vim peb nyob deb deb lawm ua tsis tau xwb. Yog nyob ze ces lawv sib ntsug nyob los tuag tag, tus me nyob tus cuaj los ne, ua lub siab los me tub mog cov nrog tus me kom nyob cuaj los mus tsev tias li nyob ne, kwv lawm ne tib zoo tuaj ne, ib tug txheeb cov lawv ib tug ze. Yog sib ntsug me ntxhais ntsuag nyob luag tus txawm xav los txawm hlub ces nim plhws li zos ne lub me taub hau nim rub ne los tu siab me xub thiab cov los rau luag quag, tsam luag tus tsis txawm xav tus tsis hlub ne ces ne mus muab hu ua ne lawv txiv dua es ne yuav mag luag tes niag roob txuas mog. Ne tsoom me tub tsoom me ntxhais ntsuag tsaus no ne, txiv ces ntag. Kuv nco nej tshaj plaws tuaj nrog nej sib ceg. Lwm tus mas tseem hu koj thiab kuv wb mas thiaj li tsim nyog. Koj tsim nyog tsim nyog vim rau qhov thaum ntawd koj tag rau ces kuv cia los muab nyiam koj rau ces kuv hais tias kuv yog koj kiag no ces kuv kam nplag qhov ntawd xwb. Wb mas yeej khiav puag thaum ntawd los na, wb khiav mas wb khiav yeej yog khiav thaum ntawd los li os. Thaum wb ces zoo tshaj plaws qhov no kuv mas kuv tseem koj puas tuaj no yom? Hais tias koj yuav pem, koj tseem pem hauj lwm lawm no ces yog ob tug ntawd plaub lub tsis nyob hauv hav no. Yog li ntawd. Li no ne, nej cov tub ntsuag ntxhais ntsuag txhob tu siab na mog. Txhob muab zog txiv ua li na mog. Yog tus txawj xav tus hlub nej yuav hlub na. Yog tus tsis txawj xav nej yuav mag cem mag ntaus na, koj tsis qhuab qhia. Peb nyob deb deb lawm, tab sis tau kuv hais tias lub lam nyob deb tab sis lub siab nyob ze. Txawm Hmoob peb hnub peb hmo los kuv tsis txog. Yog tsis muaj txiv yeej tsis muaj peb. Tab sis kuv ne, yuav sib hlub ces cas thaum txiv nyob cas tsis noj tsis haus li no. Es hnub txiv tuag no koj ib hwj ib hwj tuaj tuaj laig, txiv noj tsis tau los tseem pheej laig, ho peb cov noj ib yam. Yog hlub ces hlub tam sim no, noj ces noj tam sim no, haus haus tam sim no.